Pamiarsa, pahan sané nénten dados kaluputang sajeroning nangiang ékonomi Bali ring tengahing utsaha nampénin COVID-19 inggih punika nincapang kawéntenan kualitas sumber daya manusia Bali sané madué kualitas, sané matetujon antuk nglimbakang ékonomi daérah. Kepala LLDikti Wilayah 8 Profesor Doktor I Nengah Dasi Astawa nugesang, rauh mangkin Bali patut mikamkamin indik kualitas sumber daya manusia sané kaduénang, pinaka utsaha ngwantu panglimbakan ékonomi daérah. Napi malih ring tengahing pandemi COVID-19, tios ngulengang ring samian pangupaya nampénin COVID-19, taler patut kajangkepin pangupaya nincapang kualitas SDM Bali. Silih tunggilnyané malarapan makudang-kudang wentuk prakanti pantaraning perguruan tinggi, sajeroning ngembasang lulusan mahasiswa sané waged tur madué daya saing ring dunia global. Tetap SDM Bali harus menjadi titik pangkal karena Bali ini pulau kecil, tidak punya sumber daya alam, tidak punya sumber daya ekonomi yang berlimpah kecuali sumber daya manusia. Salah satu cara untuk meningkatkan ekonomi Bali, apalagi di tengah-tengah pandemi, adalah bagaimana menggenjot sumber daya manusia untuk berkualitas, karena sumber daya manusia yang berkualitas itu adalah motor penggerak segala aspek kehidupan. Tidak ada negara yang maju kalau sumber daya manusianya rendah. Oleh karena itu, saya bangga mengajak semua teman ini untuk selalu berkonsentrasi pada peningkatan kualitas. Kata kuncinya kita maju, recovery, survival dari segala macam karena SDM kita yang paling utama. Tanpa itu, jangan bermimpi untuk menjadi yang lebih baik. Kawewehin taler Bali nénten wantah prasida ngandelang sumber daya alam, nanging patut kasokong panincapan sumber daya manusiaipun. Silih tunggilnyané kacihnayang ring kawéntenan Bali sané sampun ngranjing PPKM level 3, tur nadosang pamargin pembelajaran tatap muka mawates antuk disiplin protokol kesehatan. Ring galah pungkuran, SDM Bali janten sida ngraksa tur nangiang malih ékonomi, yadiastun ring tengahing kahanan sané méweh. Juliana, Bali TV.